السلام عليكم بنات، كنتمنى تكونوا لاباس. ان شاء الله لا فيديو ديال اليوم تلقاكم بخير وعلى خير. Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui inchallah, on va faire un petit déj turc revisité à la marocaine. Donc ça va pas être à 100% turc, il va y avoir quelques touches marocaines. J'espère que la vidéo d'aujourd'hui vous plaira. Et si vous n'êtes pas encore abonné à la chaîne, n'hésitez pas à le faire. اليوم البنات ان شاء الله غادي نحضروا فطور تركي اللي غادي يكون بواحد اللمسه مغربيه ان شاء الله. ما غاداش نديروه تركي 100%، ضروري حنا المغاربه كنزيدوا ديك اللمسه ديالنا. دونك غادي نديرو ان شاء الله revisiter. Donc là pour commencer, on va commencer par le pain simit. Donc là j'ai 500 ملل d'eau. هنا البنات غنحتاجو 500 ملل ديال الماء، معلقه كبيره ديال الخميره، une grande cuillère de levure boulangère, une grande cuillère de sucre, معلقة كبيرة ديال السكر سنيدة، une grande cuillère à soupe de beurre، معلقة كبيرة ديال الزبدة. Le sel selon le goût، غنحتاجو الملح على حسب الذوق، et 1 kg de farine، donc غنحتاجو كيلو ديال الفرينة. Voilà, donc là on va mélanger le beurre, le sucre et la levure et on va mettre de l'eau tiède. هنا غنديرو الملحة، السكر، القرفة، الخميرة، وغنخلطو بالماء دافي. Voilà, donc là on va tout mettre d'un coup et on va mélanger et après on va rajouter la farine petit à petit, mais en général elle prend 1 kg. Donc comme je vous ai dit, moi j'ai mis 1 kg. هنا غنخلطها مزيان صافي وغنبدا نعجن غير بشويه بشويه كنزيدو الفرينه. نورمالمون كتحتاج كيلو، يعني انا هزت معايا كيلو ديال الفرينه. Voilà les filles, donc là on a bien pétri jusqu'à obtention d'une pâte assez souple et pas trop collante. Donc comme vous voyez, elle est souple mais pas trop collante. هنايا البنات كيف ما كتشوفوا عجنتها مزيان حتى دلكت مزيان. كيف ما كتشوفوا تتكون شويه مرخوفه ولكن ما كتلصقش بزاف في اليدين. Voilà. Donc là je vais la couvrir et je vais la laisser lever. هنا غنغطي عليها وغنخليها تخمر. Voilà, donc en attendant que la pâte gonfle, donc on va passer pour faire le plateau de fromage avec des fruits. Voilà, donc on commence toujours par la pâte, comme ça elle a le temps de bien lever et on passe à autre chose. هنا البنات يعني خليت العجينه ديالي كتخمر. هنا ندوزو باش نصايبو البلاطو ديال الفرماج بالفواكه. Voilà, donc vous prenez ce que vous avez comme fromage, ce que vous aimez. Donc voilà, moi j'ai pris un petit peu de tout, de la confiture, j'ai pris un pain aux noix, des raisins, un peu de tout. Voilà, vous choisissez les fruits que vous aimez. هنايا البنات ديروا اي حاجه كتعجبكم. انا هنايا اختاريت الفرماج اللي كناكل اللي كيعجبنا، درتو بحال هكا في البلاطو. خديت معاه هذاك الخبز ديال الكركاع اللي كيتواتى بزاف مع الفرماج كيجي زوين. والفواكه ديروا اي فاكهه كتعجبكم وانتوما يعني بدعوا ليا في هذاك البلاطو، يعني كيكون صراحه زوين تيفتح الشهيه. شويه ديال الجامبون، فوالا يعني كيكون صراحه بلاطو عامر كيفتح الشهيه. حنا فطورنا صراحه ما تنديروش يعني الفواكه في الفطور. دوماج لحقاش صراحه كيعطوا الفيتامين للنهار ديالنا، كنكونوا يعني واكلين شي حاجه اللي صحيه ومزيانه لينا، يعني كتخلي النهار ديالنا نشيط. Sevgilim seviyorum, gizlemiyorum ki. Gidiyorum fazlalık etmiyorum ki. Gel de sessiz gelirim. Gözümde canlanır hayalin, yine de ayrılık der. Voilà, donc là la pâte elle a bien levé, elle a doublé de volume. Donc on va passer inchallah pour la façonner. هنا البنات كيف ما كتشوفوا العجينه ديالي بعد ما خمرات غندوز نقسمها ان شاء الله على كويرات. Donc là je vais faire des boules. Voilà, donc moi je les ai pas faites trop grandes, donc faites les boules à fonction de la taille que vous voulez. Donc là je vais continuer et on se retrouve. هنا البنات درت الكويرات كيف ما كتشوفوا. ديروا نتوما الحجم اللي كتبغيو، بغيتهم كبار اولا صغار ديروا الحجم نتوما اللي كتبغيو. Voilà, donc là j'ai un mélange de mélasse de raisin. Donc j'ai 4 cuillères de mélasse de raisin et 200 ml d'eau. Et j'ai aussi du gingembre, donc c'est celui-là que j'ai utilisé. Donc on le trouve chez les Turcs. Donc j'en ai pris 4 cuillères. Donc il est bien concentré. هنا البنات عندي 4 المعالق من هذا بحال نقولوا دبس العنب، يعني الدبس ديال العنب. خديت منه 4 ديال المعالق وزدت معاه 200 ملل ديال الماء وخلطته مزيان. يمكن لكم تعوضوه بالدبس ديال الرمان اولا الدبس ديال التمر. وعندي هنايا الزنجلان، دونك جو دو سيزام دوري كون فا ترامبي ابري دودان.
Voilà, donc là on va passer Inch'Allah pour façonner le pain. Donc comme vous voyez, de toute façon la vidéo elle parle d'elle-même. Donc j'enroule la pâte et après on la tourne sur elle-même. هنايا كما كتشوفوا البنات يعني غندوزو باش نصايبوه كيف ما كتشوفوا كنحربلهم صافي وتنلويها يعني راه كلشي مفصل في الفيديو يعني ما بغيتش نقطع اولا نزربها باش هكا تشوفوها على خاطركم. Sevgilim seviyorum gizlemiyorum ki gidiyorum fazlalık etmiyorum ki gel de sessiz gelirim gözümde canlanır hayalin yine de ayrılık dert olur sana da bana da öyle de sessiz ölürüm. Ağlama ağlama eller sevinir anam işi der gel bir üzüler ağlama bu hasretin hatırına bulutlar dolarsa yağmurlar yağacak gözümün yaşında toprakta dolacak. Voilà, donc là on les a terminés. Je vais les couvrir et les laisser gonfler et après on les enfourne dans un four préchauffé à 200 degrés, donc allumé en haut et en bas, et on les laisse cuire tout doucement. هنا البنات كيف ما كتشوفوا غنغطي عليهم نخليهم يخمروا ونطيبهم في الفران اللي مشعل عليه على درجة الحرارة 200 ونخليه يعني نشعل عليهم من الفوق ومن التحت. Voilà, donc qui dit petit déjeuner turc dit concombre et tomates. Donc voilà, je les coupe en morceaux. Je vais mettre un peu de jus de citron et un petit peu de sel. C'est très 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 bon comme ça. هنا البنات كما كتشوفوا يعني فطور تركي ضروري من الخيار ومطيشه. قطعتهم وعصرت عليهم شويه ديال الحامض ودرت لهم شويه ديال الملح كيجيو صراحه لذاذ بحال هكا. Voilà, donc là c'était la touche marocaine que je vous ai dit. Donc là, moi je vais faire des œufs avec le khlia, donc c'est une sorte de viande, donc c'est de la viande séchée. Et après ils la font cuire dans du gras. Voilà, donc celle-là, moi je l'ai mis avec des œufs, c'est super bon. Normalement, les Turcs le font avec la saucisse, donc la saucisse sucuk avec les œufs. C'est super bon aussi. Donc moi j'ai utilisé celle-là. Je l'ai ramené du bled, donc voilà. Je peux pas descendre au Maroc sans la ramener avec moi, c'est pas possible. C'est super bon, ça passe très très bon avec les œufs. Normalement, celle-là, on l'utilise avec l'imsemen, donc. Mais celle qu'on fait avec les œufs, c'est des morceaux, c'est des vrais morceaux de viande qu'on mélange avec les œufs. Donc voilà, donc moi j'ai celle-là, donc je l'ai utilisée, c'est très très bon aussi. فوالا هنا البنات كيف ما كتشوفوا هذه هي اللمسه المغربيه اللي قلت لكم. يعني انا هنايا درت البيض بالخليع، انا عندي هذا الخليع المفرتت اللي كنديروا به المسمن، جا في خاطري صراحه بحال هكا درتو بالبيض كيجي زوين بزاف بزاف. انا هذا البنات اللي غيسولوا انا كنجيبو من المغرب صراحه، يعني اللي كيمشي للمغرب كيجيبوا ليا، الا مشيت للمغرب كنجيبو، ما يمكنش نمشي للمغرب وما نجيبش معايا الخليع. Donc là, comme vous voyez, comme il y avait déjà du gras dedans, donc pas besoin de rajouter du gras. Voilà, donc juste on le fait fondre, on le fait cuire un petit peu et on casse les œufs dessus. Faut surtout pas rajouter de sel. Et voilà les filles, notre petit déj est terminé. Donc comme vous voyez, j'en ai fait 2 avec le khlia, donc de la viande, et 2 sans viande pour mes enfants, donc ils aiment pas. C'est un peu trop fort pour eux, ils aiment pas trop. هنا البنات كيف ما كتشوفوا درت جوج بالخليع وجوج بلا خليع اللي حقاش وليداتي ما تيبغيوهش. Donc là comme vous voyez, donc là j'ai les salades, donc salade de concombre, tomates, des olives noires. J'ai aussi du miel, la confiture de figues et un melon, donc qu'on avait préparé ensemble. Si vous voulez la recette, elle y est déjà sur ma chaîne. Voilà, c'était un très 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 bon petit déjeuner. Le pain simite, il était super bon. Voilà, donc j'espère que la vidéo d'aujourd'hui vous aura plu. N'hésitez pas à vous abonner si vous avez aimé la vidéo. هنا البنات كيف ما كتشوفوا كاين العسل، كاين الكونفيتور ديال الكرموس، حطيت حتى املو، وطبيعه الحال اتاي ما يمكنش ما نديروش اتاي، سي با بوسيبل. فوالا دونك الفطور ديالنا كيف ما كتشوفوا صراحه جا لذيذ، الخبز كيجي رائع رائع بزاف بزاف، كيتكال مع المالح ومع الحلو كيجي بنين بزاف بزاف. فوالا دونك لا فيديو ديالي سالات، كنتمنى انها تكون عجباتكم، كنقول لكم الى فيديو القادم ان شاء الله، خليت لكم الراحه، سلامه.